Te awor ki mi ta sinti nada, mi ta sinti bon. Mi ta sinti bon, mi ta sinti Ayer mi bai dokter, mi haya dokter, mi mester a bin bek. Si, i ami ta sinti alright te awor ki mi. I konta mi un tiki kon meneer su bida ta na Aruba. Meneer a biba su bida, henter su bida na Aruba? Si, mi a biba na Aruba, mi a traha na Lago, mi a traha ku kontratista. Tur tur parti pa traha. I kiko mender a hasi pa por a yega na un edat asina haltu? No ta tur hende ta yega na e edat ei. Esei ta e kos. Bo a yega sin mi sa mes. Bo a yega mi no sa mes komo mi ta hasi ai. Bo a yega. Oke mi ta traha ku kontratista mi a laga kontratista tambe para pasobra no ta bal la pena pa mi traha. Ta hopi grandi pa traha. No, come mi ta come bon. Bon, e ke ta hasi cuminda pa mi, mi ta come. Ta pasa bon. Un mensahe pa e hobennan ku ya ku anos pa anos ku ta hoben ku lo ke yega na un edat asina asina alto. Si, bo tin ku kuida bo kurpa bon i traha, no wòri ku nada i sigui dilanti. No wak patras, wak padilanti so. A traha semper y a sali bon. A traha trabou jodido nan den laga ey, verf tanki, hasi diferente clase di trabou. Ah wel, awe bo mes a hasi 90 aña mi ta contento si, mi ta sinti mi bon. Bo yega ele. Pero mi ta kere mi ta yega ese tu sabe. Ya bo a biba hopi kaba. Ok, y con meneer ta bayendo cu meneer su casa te ainda? Perfectamente. Te stim'é. Y meneer lo ta lagi sinti esey tur dia? Si. Y con meneer ta lagi sinti esey? Abri? Con meneer ta haci pa laga su casa sinti cu ta stim'é te ainda? Si, mi ta, mi ta, mi ta haci, mi ta, unda cu mi bay bini mi ta sunche, cu bo sa.